Kole ke u hūfanga he taveinga he tala fakatapu pē faʻa fake pē mei fale ni. Ke ta maumau maʻu palu fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, Folofola Tautai. Polokalama fakataha mo au ʻi he ʻata mo e lea. Ka ʻoku ou fakaʻamu ʻeku talanoa ko eni, koeʻuhi ʻoku lahi e ngaahi talanoa ʻoku ʻalu holo he mītia fakasōsiale, pea ko e ʻīsiu ʻo e ʻaho, ko e anga e fengāueʻaki mo e, ko e ngaahi siasi fakasōtoma. Ka ʻoku ʻi ai e fehuʻi naʻe haʻu mei ai ʻo pehē, koeʻuhi foki ʻoku ou lea ʻi heʻeku ngaahi fakamatala ki hono kovi ʻo e fakasōtoma pea mo e mahuʻinga ke mavahe mai e kakai ko ē ʻoku nau kei tui ki he Tohi Tapu mei he ngaahi siasi fakasōtoma. Pea naʻe ʻomai ʻe he tokotaha kiate au ia, mahalo ko e meʻa motuʻa pē eni ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻi ai haʻatau fakamatala ki ai. Naʻe ʻomai ʻe he tokotaha e tali ʻo pehē tokua, pe ko e hā e meʻa ʻoku tau lea ai pē ki he fakasōtoma, kae ʻikai ke tau lea ki he ngaahi angahala ko ē, ʻa e mānumanu, e feʻauaki, mo e ngaahi meʻa. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ki ai ʻi heʻetau polokalama ko eni. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku tau lea ai pē ki he fakasōtoma, ʻo fakamamafaʻi e fakasōtoma ʻi he tuʻunga ko eni. Meʻa ni ʻoku kovi ange e fakasōtoma ʻi he toenga e ngaahi angahala ko ē, pea ʻoku ou feinga ke u hanga ʻo fakamatala atu ʻio. Ko e sōtoma, ko e fakasōtoma, ko e angahala fakamalaʻia ʻaupito ia. Pea ko hono ʻuhinga, ko e ngaahi ʻuhinga ʻe hiva ʻoku ou ʻomai heni, mahalo pē te tau lava pē ʻo fakamatala kotoa pē heni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomi mei he Tohi Tapu ʻetau fakamatala. Ko hono ʻuluaki pē heni. Ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku tau lea ki he fakasōtoma, he ko e fakamalaʻia ia ʻoku fakaʻatā ia ʻe he siasi mo fakangofua. Fakasōtoma ko e taha e ngaahi angahala tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua tatau kātoa mo e ngaahi angahala ko ē. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau lea tautolu ki he ngaahi angahala ko ē, ʻoku ʻikai ke fakaʻatā ia ʻe he, ʻoku ʻikai ke fakaʻatā ʻe he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke fakaʻatā ia ʻe he siasi. Ko ʻetau lea ki he fakasōtoma, ko hono ʻuhinga ko e foʻi angahala eni ʻe taha, talamai ʻe he siasi he ʻaho ni tokua ʻoku ngofua pē ia, ʻoku sai pē ia ke moʻui ai e kakai, pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke fakatomala ha taha mei ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau lea ki ai. Koeʻuhi ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ko Paula, 1 Kolinitō vahe 6 veesi 9 mo e 10. Ka ʻoku mou ʻilo ʻapē ka ʻilonga ha niʻihi ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻe ʻikai hanau tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻOku ʻikai ha feʻauaki, pe ha lotu ki he ʻaitoli, pe ha tono ʻunoho, moʻui fakapelepele, fai fakasōtoma, sio fakasōtoma ʻe fakahingoa ai. Kaihaʻa, pe mānumanu, faʻa konā, pe ha kapekape, pe ha fakamālohi, te ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sio, ʻoku kei tapu e ngaahi angahala ia ko ē, ʻa e konā, e mānumanu, fakapelepele, tono ʻunoho, feʻauaki. Ka ʻoku hanga ʻe he siasi ʻo fakangofua e fakasōtoma, tokua ko e angahala ia ʻoku sai pē. Talamai ʻe Paula ʻoua naʻa tuku ke kākaaʻi kitautolu ʻe ha taha. Naʻa mo e fakasōtoma. ʻIlonga ha kakai ʻoku fai meʻa pehē, he ʻikai ke maʻu hanau tofiʻa ʻanautolu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻoku tau lea ki he fakasōtoma he ʻoku fakangofua ʻe he siasi ia e foʻi angahala ko eni, ko e foʻi angahala ʻe taha ʻoku taʻofi ʻe he ʻOtua fakataha mo e ngaahi angahala kehe. Ko hono ua, ko hono kovi ʻo e fakasōtoma, ko hono fakamalaʻia ʻo e fakasōtoma, ʻoku taau ai ke tau lea mālohi ki he fakasōtoma, he ne ʻosi fakaʻauha ai ʻa e fuʻu lau ʻe miliona. Manatuʻi ʻa Sōtoma mo Komola, ko e ʻuhinga ʻoku fakahingoa ai ki ai e fakasōtoma, koeʻuhi ko e kolo ia naʻe mahino hono fakaʻauha e fuʻu lau ʻe miliona ko ia. Mou manatuʻi naʻe kole ʻa ʻEpalahame, pe kapau ʻe ʻi ai ha toko 50, toko 40, toko 30, ʻalu hifo ke toko 10. Pea ʻi ai ha toko 10 māʻoniʻoni ai, talamai ʻe he ʻOtua, ʻio te u fakahaofi e kolo. ʻIkai pē maʻu ha toko 10 māʻoniʻoni ʻi he kolo ko eni, koeʻuhi ko ʻenau fakasōtoma. Ko ia, ʻoku mahuʻinga ʻetau lea ki he fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo fakaʻikaiʻi e ngaahi angahala ko ē, ka ʻoku tau lea ki he fakasōtoma, koeʻuhi ko e fuʻu angahala ko ia, ko e fakamalaʻia ia naʻe fakaʻauha ai ʻa e lau ʻe miliona. Talamai ʻe Siuta kiate kitautolu, ko Sōtoma foki mo Komola mo e ngaahi kolo naʻe tuʻu takai ki ai, ʻa ia naʻa nau tuli ki he feʻauaki, hangē tofu pē ʻa e faʻahinga ko ē ʻo nau afe ki he faʻahinga kakano kehe. Ko ia kuo fokotuʻu kinautolu ko e taipe honau moʻua he tautea totonu ʻo e afi taʻengata. ʻA ia, ʻoku fokotuʻu e talanoa he Tohi Tapu ke fakataipe kiate kitautolu, ʻe toe fakaʻauha pē ʻe he ʻOtua e lau miliona. ʻA e siasi Metotisi, mo e ngaahi siasi fakametotisi ko eni ʻoku fakangofua ai ʻa e fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau lea ki he fakasōtoma, teʻeki ke tau sio tautolu he fakamatala mai ko ē naʻe ʻi ai e ngaahi kolo naʻe fakaʻauha he mānumanu, mo e ngaahi angahala ko ē, ʻoku kovi tatau pē mo e fakasōtoma. Ka ko e fakasōtoma, ko e foʻi angahala ʻe taha naʻe fakaʻauha e lau miliona, pea ʻe fakaʻauha ai ʻa e lau miliona ʻo e kau Metotisi ʻo e ʻaho ni. Koeʻuhi ko ʻenau fakangofua e foʻi angahala ko ia naʻe fakaʻauha, talamai ʻe Siuta kiate kitautolu, ʻoku kei tuʻu ko e fakatokanga ʻa e meʻa naʻe hoko ki Sōtoma kiate kitautolu he ʻaho ni, koeʻuhi ke te tau afe ki he faʻahinga feʻauaki fakasōtoma. Ko hono tolu, ko hono kovi ʻo e fakasōtoma, he ʻoku hangē ia ko e feʻauaki ʻoku ne maumauʻi hoto sino mo hoto laumālie. ʻA ia, manatuʻi ko e fakasōtoma ʻoku tatau pē ia mo ʻete feʻauaki, ka ko e fai eni ia mo e tangata, ʻe he tangata mo e tangata, fai ʻe he fefine mo e fefine. Ko e feʻauaki pē. Ka ʻoku fai ʻe he tangata mo e tangata ʻaki honau sino. Pea ʻoku lea ʻa Paula ki he meʻa ko ē ʻoku hoko he feʻauaki. Hola mei he feʻauaki. Ko e faʻahinga angahala kehekehe ʻoku fai ʻe he tangata, ʻoku ʻi tuʻasino ia, ka ko ia ʻoku ne feʻauaki, ʻoku ʻasi tonu ʻene angahala ʻi hono sino ʻoʻona. Sio? ʻA ia, ko e angahala fakasōtoma ʻoku ʻikai ke te angahala ʻaki pē hoto sino, ʻoku te angahala ʻaki hoto laumālie, ʻoku hangē pē ko e feʻauaki. ʻOku te toʻo hoto sino, ʻave hoto laumālie, ʻave ʻo fakafeangai ke fehokotaki mo e fuʻu fakasōtoma. ʻA ia ʻoku te laumālie taha ai. Sio, ko hono moʻoni ia, ko e ngaahi angahala ia ko e mānumanu mo e hā fua e ngaahi meʻa kātoa ʻoku fai ʻi tuʻasino. Ko e angahala fakasōtoma, te angahala ʻaki hoto sino mo hoto laumālie fakatouʻosi ʻo hangē ko e feʻauaki. Ko hono fā, ko hono fakangofua ko ē fakasōtoma, ʻoku tau maumauʻi kotoa e lao ʻa e ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fakamamafaʻi e fakasōtoma. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakaʻikaiʻi e ngaahi angahala ko ē. Ko e ʻilo pē ko e feinga e kakai ko eni tokua ke ofeʻi ʻetau tokanga mei he fakasōtoma, ke ʻi ai pē mo e ngaahi angahala kehe ke tau lea ki ai. Ka ʻoku mou ʻilo, ko hono fakaʻatā ko ē fakasōtoma ʻi he siasi ʻa eni ʻoku fai ʻe he ngaahi siasi fakametotisi, ʻoku tau maumauʻi kotoa e lao kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi folofola kotoa pē, ngaahi taʻofi kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi taʻofi kotoa pē, ʻoua ʻe mānumanu, ʻoua ʻe kapekape, ʻoua ʻe taʻofi, ʻoku tau maumauʻi kotoa. ʻOku ʻikai kapau te tau tauhi kitautolu, kapau ʻoku tau tauhi kitautolu kātoa e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke tau mānumanu, ʻoku ʻikai ke tau feʻauaki, ka ʻoku tau fakangofua ʻe tautolu e fakasōtoma. Sio? ʻOku tau maumauʻi kotoa ai e ngaahi meʻa, ʻoku tau fai angahala kotoa, ʻoku tau maumauʻi kotoa ai e ngaahi angahala kotoa. Talamai ʻe Sēmisi kiate kitautolu, ko ia ʻoku ne tauhi hono kotoa, ko e lao pe ko e folofola ʻa e ʻOtua, ka ne humu ʻi ha meʻa pē taha, kuo ne moʻua ʻi hono kotoa. ʻA ia, ko e ngaahi siasi ko eni tali e fakasōtoma, ʻoku nau maumauʻi kotoa ʻe nautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nau taʻetali kotoa ai ʻa e folofola, ʻoku nau ʻikai ngata pē heʻenau fai e fakangofua e fakasōtoma, ka ʻoku fakangofua kotoa e ngaahi meʻa kotoa ko ē ʻoku tau lave ki ai ʻanenai. Ko hono nima, ko hono kovi e fakasōtoma, he te ne taʻofi e kakai mei he hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Foʻi angahala pē taha ko ia ʻoku fakangofua ia. Sio, ʻoku fakakaukau e siasi ia tokua ʻoku sai pē ia, ko e ngaahi, ʻoku lahi e ngaahi angahala kehe ʻoku totonu ke tau lea ki ai. Ka nau fakaʻatā ʻe nautolu, teʻeki ke tau fakangofua ʻe tautolu e ngaahi angahala ko ē. Ka nau fakaʻatā ʻe nautolu e fakasōtoma. Pea nau talamai ʻe nautolu, ʻoua te mou lea pē fakasōtoma ka mou lea ki ai. ʻOua. Tau lea ki he fakasōtoma he ko hono fakaʻatā ko ē fakasōtoma, te ne taʻofi ai koe mei he hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia naʻa tau lau ki ai ʻanenai, fakamatala ʻe Paula, ko e kakai ko ē ʻoku fai meʻa pehē, ʻa e tono unoho, moʻui fakapelepele, fai fakasōtoma, kaihaʻa, mānumanu, faʻa konā. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku kei tapu ia ʻi he siasi, e faʻa konā, ka ko e fakasōtoma, ʻoku fakaʻatā ia. Pea ʻe ʻikai hū ha taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua he ngaahi siasi ko eni ʻoku nau tauhi e fakasōtoma, ʻoku nau tali e fakasōtoma, ʻoku nau fakaʻatā e fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau lea ai ki he fakasōtoma, koeʻuhi ko e foʻi angahala pē taha ko eni ʻoku fakaʻatā ʻe he siasi, te ne taʻofi kotoa e siasi mei he hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku nau maumauʻi, ʻoku nau fai ʻe nautolu ʻa e meʻa taʻetaau he ʻao ʻo e ʻOtua. Hangē ko ʻetau lau ko ē, maumauʻi e foʻi lao ʻe taha ko ē, maumauʻi kotoa e toenga ko ē. Hono ono, ko e angahala ʻo e fakasōtoma, ko e tauhi ʻaitoli. Tupu e maumauʻi e ʻuluaki lao pē ko ē ʻa e ʻOtua. ʻUluaki tuʻutuʻuni pē ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoua naʻa ke ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku tupu e fakasōtoma mei he feʻauaki. Fakamatala ʻa Paula ki he Loma vahe 1 veesi 25 ki he 27, faʻahinga ko ia ʻoku nau tuku e moʻoni ʻo e ʻOtua ka nau fai ʻaki e kotoloi ʻo nau lotu mo tauhi ki he meʻa naʻe ngaohi ʻo laka ʻiate ia naʻa ne ngaohi, ʻa ʻEne ʻAfio ʻoku ʻoʻona e fakamālō lauikuonga. ʻĒmeni. Ko ia naʻe tuku atu ai kinautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi feinga ʻa e kotokoto fakalielia. Ko honau kakai fefine naʻa nau tuku e fai fakaenatula ka nau hiki ki he anga ʻoku makehe mo natula. Pehē mo e kakai tangata ʻoku nau liʻaki e fai ki he fefine ʻa ia ʻoku fakaenatula, ka nau mātuʻaki ʻafu ʻi he feholiʻaki, ko e fai ʻe he tangata mo e tangata ʻa e meʻa taʻetaau. Pea ko ʻenau maʻu ē ʻi honau sino ʻonautolu ʻa e totongi naʻe hoa mo ʻenau hē, ʻa ia naʻe totonu ke pehē. ʻA ia, koeʻuhi ko ʻenau fakafetongi, ko e tauhi ʻaitoli ia, ko e fakafetongi ʻo e ngaahi nāunau ʻo e langilangi ʻo e ʻOtua ʻaki e meʻa ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. ʻA ia ko e kau fakasōtoma, nau fakafetongi ʻe nautolu e meʻa, langilangi ʻo e ʻOtua naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ko e tangata mo e fefine. Hanga ʻe he fakasōtoma ia ʻo fetongi ʻaki ia e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. ʻA ia, ko e tauhi ʻaitoli ia. ʻOku maumauʻi ai pē ʻuluaki tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, fekau ʻe 10 pea ko ʻene ʻosi pē, ko ʻene maumau kotoa. Sio pē ki he kiʻi tama ʻoku pehē mai he meʻa tokua ko e kakai ʻoku nau kei tauhi e lao ko e kakai ʻa e tēvolo. Ka ʻoku ou pehē masi, Mahino pē ko e tangata ko eni ko e tangata ʻa e tēvolo ʻoku haʻu mo e loi ko eni. Mou meaʻi ko e kovinānite foʻou ko ē naʻe haʻu mo Kalaisi. ʻA eni ko ē naʻe fai ko hono taʻataʻa ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Naʻe tala mai kiate kitautolu ʻe Selemaia, ko e ʻomai e lao ʻa e ʻOtua ʻo tohi ki hotau loto. Tuʻutuʻuni pē ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai fakamotuʻa ʻoku ʻomai ʻo tohi ki hotau loto ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻA ia, ko e tuʻutuʻuni tatau pē, ko hono ʻuhinga ʻoku kei tapu ai e feʻauaki mo e ngaahi meʻa ko ia. Ka kuo ʻomi eni ʻo tohi ki hotau loto ʻoku fakakakato e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi. Ko e leva e ngaahi meʻa ko ē ke tau toe fai, hangē ko e fai feilaulau, hangē ko e tauhi e ngaahi kātoanga, ngaahi kātoanga fakalotu mo e ngaahi meʻa pehē, koeʻuhi kuo fakakakato kotoa ʻia Kalaisi. Ka ʻoku tau kei tauhi ʻe tautolu e ngaahi meʻa ko ē, hangē ko e ʻoua ʻe feʻauaki, ʻoua ʻe loi, ʻoua ʻe ka pehē, ko e ʻuhinga kuo fakakakato e ngaahi meʻa ni, ngaahi meʻa ko ē ʻia Kalaisi. Pea kuo ʻomi leva he taimi ni e ivi. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe tohi ko ē he lao fakamotuʻa naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ivi ke fai ʻaki. Ka kuo ʻomi eni e ivi ke tau fai ʻaki hono tauhi ʻi he ʻaho ni, ʻa e lao ʻa e ʻOtua. Pea ko e, ʻoku kei ʻomai pē e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke tau moʻui ʻaki ʻi he ʻaho ni e kovinānite foʻou ʻia Kalaisi, ka ʻoku ne ʻomai mo e ivi fakalaumālie ke fai ʻaki hono tauhi. Ko hono fitu, ko hono kovi fakataha e fakasōtoma, he ʻoku ʻikai ke ʻalu tokotaha pē foʻi angahala ko ia ka haʻu ia mo hono kaungā angahala. Manatuʻi e angahala ko ē ʻa Tēvita e feʻauaki. Feʻauaki, ʻalu ai mo e loi, pea ʻi ai kuo tāmateʻi ʻa ʻUlaia, pea ne ʻi ai ke ne fakafuofuo lahi, ʻafungi. Naʻe toki mahino kia Tēvita ʻene angahala he ʻalu atu ko ē ki ai ʻa e tangata ko ē ʻa ʻElohimi. ʻA Nētane, ʻo ka mahino ko e siokita ko ē. ʻA ia ʻoku haʻu mai, ʻoku ʻikai ke pehē ke hū mai pē foʻi angahala ʻe taha ko e feʻauaki pē naʻe fai ʻe Tēvita. ʻOku haʻu ia mo hono kaungā angahala. ʻA ia ko hono moʻoni ia ko e meʻa ʻoku kovi ai e fakasōtoma. ʻOku hū mai e fakasōtoma, so ʻoku hū mai mo e loi ʻa e kau faifekau, talatokua ʻikai ke malaʻia taha, talatokua ʻoku fakaʻatā pē ʻe he ʻOtua ko e kau fakalielia. Ko hono ua, hū mai mo e mānumanu ʻa e kau faifekau, koeʻuhi ko honau ʻuhinga ʻenau nofo ko ē ilifia he lea ki he fakasōtoma, naʻa toʻo ʻenau vahe mo e fanga kiʻi monūʻia ʻa honau fale, mo e ngaahi meʻa pē honau ngaahi fuʻu vāhenga ko ē ʻoku nau nofo ai. Ko hono tolu, hū mai e fakasōtoma pea fakaʻatā ai mo e inu kava mālohi, mo e ʻoku sio ki he kakai ʻoku nau fai fakamālohi. Ko e hū mai ko ē e fakasōtoma, kamata ke ʻasi e feʻauaki, ʻatā e feʻauaki he loto siasi, fānau, kamata ke ʻasi mai e fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau lea ki he foʻi angahala ʻe taha ko ē. He ka fakaʻatā ē, pea ko e meʻa ʻoku fai he siasi hono fakaʻatā e fakasōtoma, te ne ʻomai ia hono kaungā angahala kātoa ko ē. Ko hono ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ke tau lea ki he ngaahi angahala ko ē taimi ni. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻo fakaʻikaiʻi. Ka ʻoku tau lea ki he fakasōtoma, he ko hono fakangofua e fakasōtoma, ʻoku haʻu ia mo hono kaungā angahala. Ko hono moʻoni ʻoku manatuʻi foki ko hotau loto, ko e tupuʻanga e angahala kotoa pē. Pea ka fakaʻatā e loto ki ha angahala. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko hotau loto ʻoku tupu mei ai e angahala kotoa pē. ʻOku hanga leva he loto ia ʻo fakaʻatā e angahala kotoa pē kiate kitautolu. He ko hotau loto ʻoku hū ki tuʻa mei he loto e kakai, fakakaukau kovi, feʻauaki, kaihaʻa, fakapō, fai kovi, ʻalafia, mānumanu, anga fītaʻa, kākā, pauʻu, meheka, lau kovi ki he ʻOtua, ʻafungi, fakavalevale, ngaahi holi kovi kotoa pē. ʻA ia, ko ʻene hū mai pē foʻi angahala ʻe taha ke fakaʻatā, te ne ʻomi kotoa e ngaahi angahala ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai ʻi he siasi he ʻaho ni. Ko e valu leva, ko hono fakangofua e fakasōtoma, ne kākaaʻi kitautolu ʻo taʻofi mo e lea kovi ki he ngaahi angahala kehe. Ko hono moʻoni ia. ʻAlu pē taimi ke tau toe lea kovi, tau toe, ʻoku ʻikai ke toe fakatomala ia ʻi he siasi. Ko hono ʻuhinga ia. ʻOku ʻikai ke toe fakatomala ia ʻi he siasi, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke angahala ia. Ko e tau pehē tautolu, ko e tau hanga tautolu ʻo fakaʻatā e foʻi angahala ko ē tokua he sai pē, ke tau kei lea pē ki he ʻikai. Ko e tau fakaʻatā pē e angahala ko ē ʻo tau pehē, ko e foʻi angahala ia he ʻikai ke fiemaʻu ia ke fakatomalaʻi. Tau fakaʻatā, tau ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo lea ki he ngaahi angahala ko ē, ke fakatomalaʻi mo kinautolu. Ko e meʻa ʻoku kamata ke u sio, he ʻaho ni kau faifekau ko ē ʻoku nau poupou ki he fakasōtoma. Nau haʻu eni nautolu ʻo kamata ke toʻo e ngaahi konga ko ē ʻo ʻetau lotu ko ē ʻoku ʻi ai e kole fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, vete ʻetau ngaahi angahala mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku hangē ʻoku ʻikai ke toe ha angahala ia. He tokua, ko hono toʻo pē angahala, toʻo pē e fakasōtoma, ko ʻene toʻo ia e angahala mei he taimi. Ko hono fakaʻosi leva, fakangofua pē fakasōtoma, toʻo ai mo e ongoongolelei. Ko e hā e ongoongolelei? Naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo malangaʻi ʻo pehē, mou fakatomala, ʻo tui ki he kosipeli. Mou fakatomala, tui ki he kosipeli. ʻA ia, ko e ʻaho ni ʻoku talamai ʻe he siasi, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke fakatomala ʻi he foʻi angahala ʻe taha ko ē. Ko hono toʻo pē foʻi angahala ʻe taha ko ē, he ko ʻene toʻo kātoa ia e kosipeli ko eni fakatomala. He ko e hā hono ʻuhinga mei tau toe fiemaʻu ke tau fakatomala ha angahala? He ko e hā e angahala? Ko e angahala, ko ʻetau fai meʻa ʻoku hala ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ka kapau ʻoku talamai ʻe he ʻOtua ia, ʻoku kovi e fakasōtoma, tau pehē tautolu ʻoku sai pē ia. ʻE anga fēfē ʻetau toe taʻofi e ngaahi angahala ko ē? Ko ia, ʻoku mahuʻinga ke tau lea ki he fakasōtoma ʻi he ʻaho ni, maʻu ai pē ʻo fakamamafaʻi, he ko e foʻi angahala ia kuo fakangofua ia ʻe he Metotisi ke hū mai kiate kitautolu. pea te ne ʻomi ia mei he ngaahi angahala kotoa pē, pea te ne tāmateʻi ai mo e fakakaukau ʻoku ʻi ai e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai, te ne tāmateʻi ai mo e fakakaukau ʻoku kei ʻi ai ha meʻa ko e angahala, te ne tāmateʻi ai mo e fakakaukau ʻoku ʻi ai ha fiemaʻu ke fakatomala ha taha. Koeʻuhi, he ko ʻene hū mai pē foʻi angahala ʻe taha, te tau tāmateʻi kotoa e toenga e angahala. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻetau lea ki he fakasōtoma, ke afe ʻa e kakai, pea mou mavahe mei moutolu e kakai ʻoku ʻikai ke mou tui fakasōtoma, ʻoua te mou pehē te mou nofo pē te mou hao. He ʻoku mou ʻave homou paʻanga ʻo tokoni ʻaki ʻa e kau faifekau ke vahe mei he kau faifekau ʻoku nau poupou ki he fakasōtoma, nau fai nautolu e fakasōtoma. Hangē ko e kau Tonga ko eni ʻAositelēlia ni ko e Metotisi ʻi he Uniting ni. Manatuʻi ko e Palesiteni Tonga ʻoku ʻave ʻetau silini, moutolu misinale ʻoku ʻave ʻo poupou ʻaki e kakai, kuo pau ke nau fai nautolu e mali fakasōtoma. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau ʻasi ai he ngaahi tuʻunga māʻolunga pehē ʻi he siasi. ʻOku nau ʻosi hanga nautolu ʻo fakahā ki he siasi, ʻoku nau tali fakasōtoma, ʻoku nau fai mali fakasōtoma. Pea naʻa mo e moʻui fakasōtoma, nau ʻosi tali nautolu ia. Ko ia, tau afe tautolu mei ai, tau hiki tautolu mei ai, koeʻuhi ke tau hao mei he houhau ʻa e ʻOtua, pea tau fakaʻamu tautolu ke tau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke ʻoua naʻa kākaaʻi tautolu ʻe ha taha ʻo pehē, ʻoku sai pē angahala, ʻEiki tokoni.